Witajcie w mojej bajce w roku 2024. Tak szybko ucieka nam ten czas. Zobaczcie, w mojej szklarni pozostałości jeszcze z ubiegłego roku, czyli pomidory, tutaj dziura wykopana, tutaj jakieś doniczki, które trzeba posprzątać, no i tutaj likwidowany kompostownik. Muszę się tym wszystkim dzisiaj zająć, tak żeby przygotować tą szklarnię do mojej nowej koncepcji, czyli tak zwanego no-dig. Grządka, a właściwie szklarnia bez przekopywania. Tutaj jest kilka moich projektów, widzicie jeden z nich. Ten akurat jest nieudany, no ale może o tym wszystkim powiem Wam później. Najpierw wezmę się za robotę. Wpierw muszę sobie zrobić porządek tutaj na tym moim kompostowniku. Tutaj mam nawozik od zwierzęcy. On mi będzie dzisiaj potrzebny. Muszę usunąć również doniczki, które w mojej szklarni właściwie wszędzie się znajdują. Muszę je jakoś tutaj poukładać i zaniosę je za chwilkę do domku. Nie wiem, jak to wszystko poukładać, żeby one się ładnie zmieściły, ale jakoś spróbuję. No i na sam koniec usunę sobie takie tymczasowe ściany tego kompostownika. Zobaczcie, ten kompostownik był w pełni biodegradowalny. No i tutaj macie przykład, jak szybko można usunąć takie właśnie ściany, które były wykonane z miskanta olbrzymiego. Gdybyście chcieli obejrzeć cały proces tworzenia tego kompostownika, no to zapraszam, jest film na moim kanale, a muszę Wam powiedzieć, że ten kompostownik sprawdził się bardzo fajnie. Zresztą efekty jeszcze będziecie mogli tutaj zobaczyć, kiedy rozgrabię tutaj tą kubkę i postaram się wyrównać teren. Prawa strona mojej szklarni to pomidory, które jeszcze całkiem niedawno przed przymrozkami owocowały, dlatego bardzo długo w tym roku zachowały się po prostu w mojej szklarni. No ale niestety przyszedł mróz i wszystkie pomidorki zmarzły, dlatego teraz czas na ich wyciąganie. Jak widzicie, nie jest to łatwa sprawa, no ale muszę się pozbyć tych oto pomidorków, by móc wdrożyć w życie moją nową koncepcję. Na niektórych krzaczkach można jeszcze dostrzec pomidorki, nawet czerwone. Tutaj możecie podejrzeć, jak wygląda mój nieudany projekt, no bo miała to być tak zwana dziura, w której temperatura jest stabilna, czyli waha się między 3 a tak powiedzmy 5 stopniami. No i miałem tutaj zimować moje rośliny. No ale jak widzicie, koncepcja nie wypaliła, ponieważ wody gruntowe mi tutaj spłynęły do tego otworu. No i powstała taka sadzawka. No z jednej strony fajnie, ponieważ jest tu dosyć sporo litrów wody. No ale jak widzicie, roślin niestety zimować tutaj nie można. Można tą dziurę z wodą wykorzystać ewentualnie do magazynowania wody. Muszę jeszcze sobie usunąć płytki chodnikowe. Tutaj ze środka szklarni. Jest ich kilkanaście. No, ale konieczne jest usunięcie ich, ponieważ mam zamiar ten teren wyrównać, tak żeby tutaj było równiutko. Dlatego też wszystko muszę usunąć. Zostanie tylko goła ziemia. Dobrze, płytek wszystkich może nie będę Wam pokazywał, bo muszę się tutaj jeszcze z nimi narobić. Tak wygląda szklarnia, a właściwie obszar w szklarni przygotowany do wyrównania. Jak widzicie,
są tutaj okopy, są tutaj wzgórza, są tutaj również zagłębienia. Wszystko to trzeba ładnie wyrównać, tak żeby można było wdrażać moją nową koncepcję. Moja nowa koncepcja i nowy pomysł na szklarnię to metoda no dig, czyli bez przekopywania. No ale jak widzicie, ja kopię. Ale kopię tylko po to, żeby tutaj uzupełnić ziemię w tym otworze, w tym basenie właściwie, czy też sadzawce. Na szczęście, albo szkoda, że nie ma tam rybek, no ale muszę to wszystko ładnie zakopać. Jak być może wiecie, metoda no dig polega na braku przekopywania gleby. Polega ona jedynie na dokładaniu takiej materii organicznej, czy to na przykład skoszonej trawy, czy też jakiejś ziemi kompostowej. Po prostu chodzi o to, żeby materię organiczną wysypywać bezpośrednio na ziemię. I ja zamierzam właśnie w nowym roku, czyli w tym 2024, taką metodę stosować. W tym celu wcześniej tutaj sobie usunąłem z tej szklarni taką wyjałowioną ziemię, właściwie glinę, dlatego takie te rowy, które tutaj widzicie, jest to tak zwana pozostałość po tej mojej wcześniej wykonanej pracy, ponieważ sporo tej ziemi tutaj usunąłem. Gdybyście oglądali na przykład moje wcześniejsze filmy z tej szklarni, no to zauważylibyście, że poziom ziemi był tutaj zdecydowanie wyższy. No a teraz jest niższy około 1 metra. O około 1 metra. Tyle ziemi takiej zupełnie nieprzydatnej do uprawy udało mi się stąd usunąć. No i jak widzicie, teraz wszystko to muszę wyrównać. Na szczęście, jak widzicie, dół jest pojemny. Nie cała ziemia powędruje oczywiście do tego dołu, chociaż większość właściwie tak. Część tutaj jeszcze wsypię do tego okopu po płytkach chodnikowych, tak żeby to wszystko ładnie się wyrównało. Teraz się troszkę napracuję, ale być może wiecie, że ta metoda no dig to jest właściwie taka metoda dla osób leniwych, które nie mają aż tyle czasu na ciągłe przekopywanie ogródka, a jednocześnie chcą, aby ich plony były zdrowe, obfite i oczywiście smaczne. W metodzie no dig mniej kopania oznacza mniej ingerencji w ekosystem gleby. Pozwala to na niezakłóconą pracę organizmów glebowych i tworzy się taka świetna struktura do naturalnego rozwoju wszystkich roślin. I w takich warunkach podobno plony są zazwyczaj większe. I to właśnie mam zamiar sprawdzić, stosując tą metodę no dig, czyli jeszcze raz powtarzam, bez przekopywania. No bo na razie widzicie, jak przekopuję tą ziemię, ale to tylko dlatego, żeby się przygotować do tej metody no dig. Muszę po prostu wyrównać teren. No dobrze, w sumie ta prawa strona już jest cała przekopana. Jeszcze tylko kawałek mi został, ale to już zrobię poza kadrem. Tutaj pewnie sprawne oko budowlańca dostrzeże, że odsłoniłem już niemal całkowicie fundamenty tej szklarni, co no chyba nie jest dobrym rozwiązaniem, no ale mam nadzieję, że ta szklarnia mi się nie zapadnie. Na razie muszę sobie tutaj wszystko ładnie wygrabić, tak żeby było wszystko równiutko, no i oczywiście muszę pozbyć się takich grudek, które wytworzyły się podczas kopania.
To moja pierwsza taka fizyczna praca na działce w tym roku. No i muszę Wam powiedzieć, że moje plecy i ręce już odczuwają troszkę trudy tego dzisiejszego dnia. Jak uda mi się to już wszystko rozgrabić, usiądę sobie na leżaczku, ponieważ pogoda jest właściwie idealna, słoneczko świeci i napiję się ciepłej herbaty. No bo jestem już dosyć zmęczony, a robota jeszcze nie jest zakończona, no bo muszę jeszcze usunąć tą górkę kompostową. Tak, mowa tutaj o właśnie tej kubce, która była kiedyś kompostownikiem. Pokazywałem Wam zresztą na jednym z filmów, jak tworzę ten kompostownik. I muszę Wam powiedzieć, że on się sprawdził, ponieważ mnóstwo takiego wartościowego kompostu udało mi się pozyskać właśnie z tego miejsca. No i tutaj jak troszkę go łopatą tak rozgrzebię, dostrzeżemy, zobaczcie, cały czas jest czarnoziem, bo ten kompost jest tam o wiele głębiej, ponieważ wykopałem tutaj taki głęboki dół, potem umieściłem takie ścianki, no i zobaczcie, jaka tutaj fajna ziemia się wydobywa. Czysty czarnoziem, idealny do zasilania roślin. Naprawdę jestem z tego pomysłu akurat bardzo zadowolony i Wam również polecam takie rozwiązanie. Zajrzyjcie sobie tam do tego filmu właśnie o tym kompostowniku. Dobra, jeszcze tutaj rozgrabię to wszystko. Akurat ta ziemia na tym kompostowniku jest mięciutka, dlatego mogę sobie tutaj spokojnie operować grabkami i wszystko to ładnie zgrabić, a potem wyrównać. Naprawdę ta robota jest fajna i ta koncepcja naprawdę mi się udała. Rezygnuję z tego kompostownika tylko i wyłącznie dlatego, bo tuż obok szklarni mam taki plastikowy, który również całkiem niedawno sobie postawiłem. No i on również spełnia swoją funkcję. No a jak mówiłem wcześniej, w szklarni teraz będzie królowała nowa koncepcja, właśnie koncepcja no dig. Tutaj ta wierzchnia warstwa tego kompostownika była jeszcze uzupełniona takimi liśćmi z traw ozdobnych, ale to nic nie szkodzi, a właściwie wpisuje się w tą moją nową koncepcję, ponieważ właśnie taka materia organiczna może być wykorzystywana, stosowana w tej właśnie metodzie bez przekopywania. No dobrze, ale zmierzajmy już powolutku do końca. Jak widzicie, teren już wyrównany. Teraz użyję sobie nawozu od zwierzęcego, który widzieliście tam na samym początku filmu. Są to odchody od gryzoni, no i ich mam aż w nadmiarze, dlatego swobodnie mogę sobie je rozsypywać tutaj w mojej szklarni. Regularnie będę sobie dosypywał tego właśnie nawozu, co również idealnie będzie współgrać z metodą no dig, ponieważ nawozu mam pod dostatkiem i będzie to świetne rozwiązanie, kiedy na przykład wysypię tutaj warstwę zrębek drzewnych, na tą warstwę zrębek wysypię trawę, a potem znowu takiego nawozu w postaci kubek od gryzoni. No i zobaczcie, robota na dziś zakończona. Szklarnia wyrównana, szklarnia, a właściwie gleba w szklarni nawieziona. No i jak widzicie, są tutaj jeszcze rozrzucone resztki z tego kompostownika, czyli taki powiedzmy pierwszy etap metody no dig już jest zastosowany. No i teraz przez cały rok
będę stosował kolejne etapy, oczywiście informując Was o efektach. Trzymajcie się, cześć!